Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak napełnić zapalniczkę Zippo. Więc co nam będzie potrzebne? Oczywiście zapalniczka i benzyna, najlepiej oryginalna benzyna Zippo. Otwieramy puszkę z benzyną. Bierzemy naszą zapalniczkę, odchylamy filtr, nigdy nie nalewamy przez tą dziurkę, bo ona nie jest do tego, gdyż będzie nam zapalniczka rdzewieć, i nalewamy przez około 1, 2, 3, 4, 5 sekund, ściskając puszkę. Robimy około 3 sekundy przerwy, żeby wszystko nam spłynęło w dół zapalniczki, i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy znowu za 3 sekundy przerwy i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz palcem sprawdzamy, czy watka jest wilgotna. Jeśli nie jest, możemy jeszcze troszeczkę dolać. Już tym razem może przez 3 sekundy. Jeśli nie kapie z knota, to jest jeszcze ok. To jeszcze przez 2 sekundy. Ok, watka jest nasączona. Filtr też się troszeczkę namoczył, ale to nic nie szkodzi. Najważniejsze, że knot nie jest przesączony i zapalniczka pali się. To na tyle. Napełniliście swoją zapalniczkę, umiecie już to robić prawidłowo, tak aby maksymalnie wydłużyć czas jej palenia, a tym samym nie dopuścić do zbyt dużego parowania benzyny i tym samym optymalnego spalania się. To by było na tyle. Na razie, cześć.